maheni Sita Halati mo Kapuatu Evatu. ʻAi ʻAuē, toka mai, lea mai, lea mai, lea mai ki he fānau mo e fanga mokopuna. Nau sila loto, nau ō mai ka ko fanata. Sabi na koi pau hanena. ʻAuē mālō, toka fakakoi kouha. ʻIkai te ke lea mai ko ia, te ke fie kata mai pē. Kata mai kia au, kata mai kia au, fakaʻofa. Kata mai kia au, ko e kiʻi lea mai. Kiʻi fakalea mai pē, kiʻi fakalea mai pē, toka. Kiʻi fakalea mai pē, ko au ē ʻoku ou ʻalu mai. Ko u tau pē ka ko u ʻalu mai, toka. Toka, ko lau sekoni. Lau sekoni pē, lau sekoni pē, ko e puli. ʻAi ʻAuē, ʻai ʻAuē. ʻAi ʻAuē, ʻai ʻAuē, toka, toka, lea mai, lea mai ā. Lea mai ā, lea mai ā, lea mai ā, lea mai ā, toka, fakamolemole ā. ʻAlu e kuhau, fakamolemole ā. Pehē te ke lea mai. Ko pehē te ke lea mai, ko e pongipongi ē te ke ʻalu. ʻIkai te ke lea mai. Toka, fakamolemole, tuku au ʻo ʻita. Tuku au ʻo ʻita ka ke lea mai. Te u ui pē au ia, ka ke mohe fakamaau au pē. Te ke mohe fakamaau au pē ai. ʻAuē, toka, ʻAuē, toka, lea mai. Lea mai, lea mai. Lea mai kia au, ko e ʻosi ē. Ko e ʻosi ē, ko e ʻosi ē, ko e ʻosi ē. ʻAuē, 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 toka. Toka, lea mai, lea mai, fakamolemole atu. Fakamolemole atu, Kalisito ka, fakamolemole atu ʻeku tōmui. Fakamolemole atu ʻeku tōmui, toka. Ka ke lea mai ā. Kiʻi lea mai pē, kiʻi lea mai pē, pea te ke kata mai. Kata mai pē kia au, te ke kata ko kanautolu. Kata mai pē ko kia au, toka taha pē. ʻAuē, toka, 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 lea mai, lea mai. Lea mai, lea mai, ʻeku lau sekoni pē. ʻEku lau sekoni pē, lau sekoni pē. ʻAi ʻAuē, ʻai ʻAuē, ʻai ʻAuē, ʻeku lau sekoni pē. Lau sekoni pē pea ke puli ʻoku teʻeki ai pē. Teʻeki ai pē ke ke lea mai koe, teʻeki ai pē ke ke lea mai koe kia au. ʻAuē, taʻe pau lea, lea ange ā koe naʻa lea mai ia kia au. Ko lea ange ā koe ki ta kau mo au. ʻAuē, ʻAuē, malama lea, lea, malama ka ke lea, ke lea mai, lea mai ʻo talu ʻeku haʻu mai ko ʻita ʻeku tōmui mai. ʻAi ʻAuē, ʻai ʻAuē, ʻai ʻAuē. Fakamolemole pē, fakamolemole pē, ʻikai te u pehē ke u tangi, te u tangi pē ʻoku ou fiemālie, te u pehē ke lea mai ia. ʻIkai ke fie lea mai ia pe kata mai. Lea mai. Mo fakamolemole pē, kau siʻi tangi pē, ka tuku pē ke lea mai ko. Kole pē ke fakamolemole tuku ʻene ʻita, ʻe lea mai fakamolemole pē taʻe pau. Tuku pē ke fakalongolongo ʻa pē tapaʻaki, pē ʻilo naʻa siʻi fie lea mai. Ka ko e lau sekoni pē, ko e lau sekoni pē, ko e lau sekoni pē pea puli. Ko e lau sekoni pea puli, ʻikai ke toe haʻu. ʻIkai ke toe haʻu. Mone. Mālō Liona, mālō Liona, ʻe ʻofa, mālō ʻe ʻofa. Tuku ā ka hele ke puna, puna mai, puna, puna mai. Ko e paʻanga ia naʻa ʻalu kole pē ia. Kalisito Papa. Kalisito Papa, lea ʻa Sela. Kalisito Papa, lea ʻa Sela, Moala, lea ʻa Sela, Moala, ʻa Lose. Kalisito Papa, lea ange, lea ange, Kona. Lea ange, lea ange kia Sela, lea kia Sela, Uchiha. ʻOiauē, Kalisito Papa. Lami. feʻiloaki, ko e toe kuata pē ke hiva, ʻoku tāpuni ʻetau puaka. ʻAi ko ia pē ʻeni, ʻoku vave pē ʻetau taimi. Ko Amen. Haleluia. ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Ko au pē, ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui vīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Ka ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui vīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koe. Pea ko ia te ne tuʻu mai ʻi he funga ifu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toe toʻo, ke mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e houa ko eni. Ko e 591 ʻo e himi. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē? Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngaue. Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi? Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻeta faʻa fekuki, siʻeta meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli. Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Te u maʻu ha tuʻi, te takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae ʻā fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻoku mau hū ke punou ki he ʻAfiona. He ʻoku feliliuaki ʻa e anga ʻo e moʻui. ʻAneafi naʻe fakafetaʻi he fanauʻi ʻa e kaunanga ko eni. ʻAho ni mau tengihia ko e fakamāvae. Kae fēfē koā, he kuo fakamatala he poto ʻa e ngaahi hoa ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi pea ʻoku ʻi ai e ʻaho ke mau mate. Pea mau fakamālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e ʻaho ni ʻa e ʻOtua, ʻoku kafo homau loto pea tengihia e fāmili. Ko e ongo ʻa e māvae. Ka ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai ʻa teʻeki ke liua ia. Ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau hū atu ki he ʻAfiona pea mo e fakafetaʻi. He ko koe pē Sīsū, ko e kāinga taʻemahiki. Ko koe pē ʻoku ke kau mo kimautolu he ʻapisia. Ko koe pē ʻoku ke kau mo kimautolu he hala fononga ʻo e moʻui. Pea naʻa ke folofola Sīsū, ko au pē eni, ʻoua ʻe manavahē. Taimi taha ʻe ʻOtua ʻoku mau manavahē, ko e hā koā ʻemau meʻa ʻe fai he ka ʻosi ʻa e māvae ni. Ka ko koe ʻoku ke palōmesi, heʻikai siʻi te u mahuʻi meiate kimoutolu. ʻOtua, ko e houngaʻiaʻanga ia homau laumālie. Moʻoni e talanoa ʻa e punake. Sīsū, ko koe pē ʻa ʻeku mataʻikoloa. Ko koe ʻa e mataʻikoloa ʻemau ngaahi moʻui. Pea ko ʻemau hū kia koe, ʻo fai he laumālie mafofoa mo e loto mafesifesi. He ʻoku ʻikai ha taha tonuhia ʻoku moʻui he māmani ko eni. Ko homau tuha ko e mate. Kae tālunga e kelesi ʻa e ʻAfiona, ke ke ui kimautolu ke mau ōmi ʻo maʻu e moʻui pea maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. ʻOtua ē, ko ʻemau hanga atu ki he ʻAfiona he houa ko eni. Fakafetaʻi atu he koloa ko eni. Ko Kalisi Faiola, Tokafa Fifita. Ke ʻomi ʻa e ʻOtua, ke hoko ko e tāpuaki, ko e kaungālotu, ko e faʻē, pea ka mau ka fakalau hono ngaahi fatongia, ko koe tokotaha pē ʻoku ke fakamāʻoniʻoni. Foʻi pē homau laumālie houngaʻia ʻe ʻOtua. Vaʻa taimi e moʻui naʻe felōngoaki ai mo e kui ko eni. Fai ʻemau kaungālotu, mau kaungā hūfia. Ko e ʻaho ni ʻoku moʻoni e talanoa ʻa e ʻaposetolo. Ka moʻui pea Sīsū, Kalaisi ʻatā. Pea ka pekia ko e fakakoloa. Neongo ʻoku tafe homau loʻimata, ka ko e fakakoloa. Ko e fakakoloa, moʻoni e talanoa ʻa e punake. Ko e mālōlō ia. Ko e mālōlō ia. He ko langi ʻoku fai ai e mālōlō ʻe ʻOtua. ʻAho ni ia kuo mālōlō ʻa e kaunanga ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi neongo e tafe ʻa e loʻimata. ʻOtua ē, mau tekaki kiate koe ʻa e fāmili mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Kāinga ʻofa mai. Ke ke hanga Sīsū ʻo holoholo honau loʻimata. Ke ke hanga ʻo fakamoʻui e ngaahi kafo honau loto. ʻOku tupu pē mei he māvae ʻo e ʻaho ko eni. Tekaki kiate koe ʻa e fineʻeiki faifekau. Ko e teuteu e fekau e folofola ʻa e ʻAfiona. Ke ne fakapulupulu ho kaunanga ʻi he fakamāvae ʻo e ʻaho ko eni. Mo kimautolu ni hono kotoa ʻe ʻOtua. Ke hoko ʻemau anga kelesi ko eni ʻe ʻOtua. Ke ne fakakoloa homau laumālie. Neongo ko e ʻapitanga mamahi. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua. Ke ke langilangiʻia tokotaha pē. He naʻa mo e mate, ʻOtua, ʻoku kei langilangiʻia pē ʻAfiona. Ko ia ke mau fanongo ki ai, ko e folofola ia ʻa Sīsū. Ko au ia ko e toetuʻu mo e pekia. Pea ʻoku kei heni mo kimautolu. Te ke ʻi ai mo kimautolu ʻi he toetuʻu. Sīsū, ke langilangiʻia ʻemau meʻa kotoa pē. Mau lotu ia pea mo e hū ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻe lau ʻa kitautolu he ngāue mamafa ʻo e pongipongi ni, ko e Saame Manako ʻa e Pekia, 18 ʻo e ngaahi Saame, te u lau mei hono ʻuluaki ki hono ono e konga, te u hiki mei ai ki he 30 ki he 32. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. ʻOku ou hauʻalofaʻia ki he ʻAfiona, ʻa hoku mālohinga ko Sihova. Ko hoku moʻunga ʻa Sihova, mo ʻeku kolo, mo hoku haoʻanga. Ko hoku ʻOtua, ko hoku makatuʻu ia, ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻeku hūfanga. Ko ʻeku pā, mo hoku nifo fakamoʻui, ko hoku fuʻu taua. Ko e fakamālō ia ʻoku fai ki ai ʻa ʻeku tautapa ʻa e ʻEiki. Ko ia ai ʻoku fakahaofi au mei hoku ngaahi fili. Naʻe haʻo au ʻe he ngaahi kafa ʻa mate, ko e ngaahi vai fā ʻo e pauʻu naʻe fakatupu ʻeku manavahē. Naʻe taki au ʻe he ngaahi kafa ʻo Hētesi. Ko e ngaahi tauhele ʻa mate naʻe fakafetaulaki mai ki he faʻaki mai ʻa e faingataʻa, naʻa ku tautapa kia Sihova. ʻIo, naʻa ku kavekalanga ki hoku ʻOtua. Naʻa ne ongona hoku leʻo mei hono temipale na. ʻIo, naʻe aʻu ki hoku ʻao ʻeku kalanga, naʻe tau ki hono fofonga. Ko e meʻa ki he ʻOtua, ko hono ʻalunga ʻoku haohaoa. Ko e folofola ʻa e ʻEiki kuo ʻosi ʻasivi ia. Ko e fakaū ia ki he kakai ʻoku hūfanga kiate ia. He ko hai ha ʻOtua ʻo ka tuku ʻa Sihova? Pe ko hai ha moʻunga ʻo ka ne taʻeʻoua hotau ʻOtua? ʻA e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ivi mālohi, ʻo ne ʻomi ivi moʻoku noʻo vala, ʻo ne ngaohi hoku ʻalunga ke haohaoa. ʻĒmeni. Kau leva ki he fai ʻetau hiva. Lēsoni. ʻOtua. Maʻu mai ai ʻa e fito ko ē, Kalisi, Vaiolo, Toka Fifito. Ko e ua ʻo e lēsoni ki he ngāueʻanga pongipongi ni, ʻIpiseli ki he kakai Kolinitō vahe 12, ʻUluaki Kolinitō vahe hono 15, ʻa ia ʻoku ʻi ai hono fakalea. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga e sino ne nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki ha faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe e kakano ʻo e manu, kae taha kehe e kakano ʻo e manupuna, kae taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki e faʻahinga sino fakalangi mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui, pea hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, kae toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea ʻe maʻu ia ʻe he tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosinoa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā ha hokosi e ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE kau tā atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea toki hokosia leva e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fongi ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue ʻi hoʻomou ʻiloʻi ni ko e meʻa ʻi he ʻEiki ʻe ʻikai hoko hoʻomou fakaongosia, ko e koto lau fānau. ʻĒmeni. Fakamolemole ka tau fanongo ange muʻa ki he piokalafi ʻo e pekia fāmili mo e faingamālie ko eni. Mālō. Kole fakamolemole ka tuku ki ʻoatu ki piokalafi nounou ʻo e pekia. Ko e tupuʻanga ʻo e pekia. Ko e tamai ʻa e pekia, ko Heleikimaifilemi ʻo Niuia pea mo Haʻa Vakatolo. Pea naʻe mali ia mo Pelenaise Matangi ʻo ʻUtui mo Makalavei. Naʻe fanauʻi ʻa e pekia ʻi he ʻaho 5 ʻo Nōvema, taʻu 1938. Naʻe maʻu ʻe he mātuʻa ni ʻa e fānau ʻe toko nima. ʻA ia ko e lahi taha ko e tangata ko Havea, pea ko ʻene pekia. Hoko ki ai ʻa e pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni. Hoko ki ai ko Vilina ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi heni. Pea kia Maifilemi, kuo ne ʻosi pekia. Pea mo Penisimani ʻIlifoti, ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi heni. Naʻe maʻu hoa ʻa e pekia kia Filimone Fifita ʻo Kolovai pea mo ʻAhau. ʻO na ʻomai ai ha fānau ʻe toko nima. Ko e tolu fefine pea mo e ua tangata. Ko Sāpina Sina, ʻoku tau kau fakataha mo ia heni. ʻAna Mafi Vea, ʻoku ʻi heni mo ia. ʻEna Mālua, pehē ki he motuʻa fakahohaʻa, ko Heleiki Fifita. Pea ko e sisitā, ko Toketā Feiti Fifita, kuo ne pekia. Ko e pekia eni ʻa Kalisito Vaiʻola Fifita, mo ha mokopuna ʻuluaki ʻe 22, pea mo ha mokopuna ua ʻe 21. Folau ā, ʻoku mau kole fakamolemole. Hāʻele ai Sāmoa. He ko e hala fononga pē. Leveleva e mālō. Ko hono ua e folofola himi fakafetaʻi ke tau toe hiva ai, ko hono 512 ʻo e himi, 512, kuo kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻAva ʻo e makatuʻu, tuku ke hūfanga. Kae tolona ʻa e tautea, faitoʻo ʻoku tuku lavea. ʻI he vai mo e taʻataʻa, tafe mei ho vakavaka. Ka ne lahi ʻeku tangi, ka ne fai ha ngāue lahi. Taʻeʻaonga ai pē ia ke huhuʻi ʻeku hia. ʻIkai haʻaku meʻa ʻe maʻu, piki pē ʻi ho ʻakau. ʻI he mohe ʻo e mate. Kau ka hake mei faʻitoka, puna ki he taʻeʻiloa. ʻAva ʻo e makatuʻu, tuku ke hūfanga atu. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fakalea hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau tali ʻaki hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau talangofua ʻaki ki hoʻo folofola. Tuku ke hoko hoʻo folofola ko e fanongo, ko e fakafiemālie ki he fāmili ʻo e siasi hono kotoa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu e fakatapu ki he houʻeiki, ʻi Manavaeamata, neongo ʻoku ʻikai te ne meʻa heni. Fakatapu ʻa Kalafusi, kamata ua e matangi, maʻu ʻi Fakautu, kamata ʻi Pālelei mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he kau faifekau, nau ʻi heni, ke tau kau fakataha ʻi hono fakahekeheke ʻo e faʻē fita ko eni. Fakatapu ki he faʻē ʻo Kalisi Faiola Tokato Fifita. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. ʻOatu e fakatapu kia Heleiki, kamata ʻa e ngaahi tokoua, ka ko e fānau ʻa e pekia tama ʻa Mafi, ʻEtuna, ngaahi tuofāfine. ʻOatu e fakatapu kia Sāpani, kae ʻumaʻā e ngaahi makapuna, tau kau fakataha, fakahekeheka e faʻē mo e kui fika ko ē. Fakatapu ki he ongo sētuata, kae ʻumaʻā e siasi hono kotoa, ʻa e Siasi ʻOfaʻanga ʻo Tokafā. Ka tuku muʻa ke aʻu ai ʻa e fakatapu ko eni ki he taha pē. Ka ʻi ai ʻa kimoutolu meʻa mai he ope, ʻa e fāmili mei Kulina kae ʻumaʻā Tonga, tau kau fakataha he ʻaho ni ʻi hono fakahekeheka mo e fakamāvae mo Tokafā. To our non-Tongan speakers, especially the Niuean family, I would like to welcome you all to this celebration of the life of Faiola Kalisito Tokafa-Fifita, who passed, entered into rest, went to be with her beloved husband, Filimone, and most of all, to be with her Savior. I am sure that Tokafa was a dear friend to all of us. I am very honored to be with you, celebrating her life, to remember her, and to reflect on her life. We are here to offer sympathies and to celebrate a great life. May the word of God provide comfort and solace to family members and grieving friends. Veesi folofola malanga, tō mai ke fai ʻaki e fakamāvae mo e faʻē fika ni. Tō pē ia mei he Saame ko e taha ia ʻo e ngaahi folofola malanga ʻo e faʻē fika ko ē. In this piece of paper I hold here, there are lots and lots, there are many and many Bible verses which Tokafa was delighted on. Fonu e laʻi pepa ko ē he ngaahi folofola manatu ʻa Tokafa. Pea kei toe pē kiʻi pepa. ʻOku maʻu ʻena mafu mo sifo mo e fale. Fonu. Fonu e folofola manatu ʻa e faʻē. ʻIkai ngata ai, mo e ngaahi hiva, ngaahi himi. Lahi fakaʻofoʻofa. Haleiki. ʻAna Mafi, fānau mo e makapuna. Pilina kae ʻumaʻā Penisimani. Fakamālō heʻemau faʻē. Fakamālō heʻemau kui. Kole atu ke tānaki muʻa ʻene ngaahi veesi folofola. ʻEne ngaahi himi manako. Hokohoko atu hoʻomou lau, hoʻomou tokanga. Kau toʻo atu pē ʻa e veesi ko eni, veesi 132 ʻo Saame 18. Pea mo e Kalētia vahe 5, veesi 22 ki he 23. Ko hai ha ʻOtua ʻo ka tuku ʻa Sihova? Pea ko hai ha moʻunga ʻo ka ke taʻeʻoua hotau ʻOtua? ʻA e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ivi mo ʻoku noʻo vala, ʻo ne ngaohi hoku ʻalunga ke halahala. The Lord alone is God. God alone is our defense. He is the God who makes me strong, who makes my pathway safe. Kiʻi kaveinga, ko hoku noʻo vala, ko e ivi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko hoku noʻo vala, ko e ivi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. My loincloth are the strength and love of God. Naʻá ku lele mai ʻi he 2015, 2015. Ko e taha eni e faʻē naʻá ku fuofua maheni mo ia. Naʻá ku lele mai naʻe toe pē ʻa Maʻuifangaʻuta, Kaloni Paea mo e faʻē ʻi he kiʻi kulupu ʻa e kau vaivai. Ko e ʻuhinga ʻeku pehē ai ko e taha eni e faʻē naʻá ku fuofua maheni mo ʻiloʻi he siasi. Pea fakalele mai he Pulelulu kotoa pē ʻa mau kau fakataha, naʻe fai pē kiʻi polokalama. Kiʻi polokalama lotu he peita. Ko e faʻē malimali, angalelei, hangē pē ko ena ʻoku tau fanongo ki he ngaahi manatu lelei. Kiʻi polokalama fakamāfana. He fanongo ki he ongo faʻē ko ē, ʻena vahevahe ki heʻena moʻui. Ko e folofola manako, naʻe toka ki ai hona loto. Faʻa loto pē ke ʻomi e ʻana mafi he taimi kotoa pē. ʻIkai ke loto ke tō ha maʻunga kelesi tuku kehe pē he taimi ka fokoutua ai faʻē ko ē. Angangofua ke fehuʻi. Tokolahi pē ʻeku vahevahe fekauʻaki mo e kau tolu ʻi he taimi. Ko e ʻalu pē taimi ke u maheni mo nautolu. ʻIkai ke toe ha meʻa kehekehe ʻo vahevahe. ʻOsi ʻilo kotoa e fale. ʻOsi ʻilo kotoa e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Kau ai. Ko hoku noʻo vala. Ko e ivi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e Saame fakatanga ko Tēvita. Ka ko e fatu eni he taimi fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Taimi ko ʻene toulekeleka ai mo fakatokatokolaʻi. Hoholo lelei pē moʻui. ʻA e pē te ia pē. Kāinga, ko e toulekeleka, ko e taimi ʻe fakaofiofi ke fakaʻosiʻosi e moʻui. Pea ko e fakafetaʻi, mahino kiate au. Fakaʻosiʻosi e faʻē ko ē. ʻOku ʻi ai e niʻihi kuo nau fakatōtōlalo, ʻikai ke nau hoholo lelei. Ka kuo nau hoholo lau e meʻa kehekehe. Pea mahino ko e moʻui ko ia ʻoku ʻikai fakatōtōlalo ai he. Ko ʻenau talaloto ʻe faifekau. ʻOsi ia. ʻIkai ke toe lava ha meʻa. We can't do anything. Ka ko e fakafetaʻi. Mau kei maʻu ʻa e malava ʻo e moʻui. Ko e tukutuku lau pē, ko e fakafetaʻi. Ko e taimi ʻoku ne maʻunonga mei he ʻoʻo ʻa hono ngaahi fili. Pehē ʻe he kau fakalea, fakaʻuhinga e folofola. e haleluia lahi ʻeni ʻa Timote. Fakafetaʻi, hau ʻaloʻofa ia ʻia Sihova. Kamata pē ia veesi ʻuluaki ʻo e vahe 18. ʻOku ou hau ʻaloʻofa ia ki he ʻAfiona, ʻa hoku mālohinga ko Sihova, ko hoku moʻunga, mo ʻeku kolo, mo hoku haoʻanga, ko hoku makatuʻu ia, ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻeku hūfanga. Fai e fakafetaʻi mo e fakamālō, he ko e tangata maheni he mamahi. Tuli ki ai ʻa e tuʻi Saula. Tuli ki ai hono foha ʻApisalome. Mo e ngaahi puleʻanga fili takatakai. Koeʻuhi pē ke nau fakatokangaʻi e mafai mo e mālohi ʻo e Pēteliakema. Ngaahi ikuna naʻa ne fai he malaʻe ʻo tau. Naʻa ne fakamoʻoni ai ko e huafa pē ʻo Sihova. Huafa pē ʻo Sihova. Ko e mānava ʻoku fonu ʻi he ʻofa. Ka ko e ʻofa fakafaʻē. Ko e faʻahinga ʻofa ko eni kapau ʻe ʻohofia ʻi ha manifikānga, te ne lava pē ia ʻo haofaki e tama hono manava. Hangē ko e lava ʻe Tēvita ʻo haofaki ʻa e kiʻi tama ki langi naʻa ne hukihuki pē hono fonu. Kae feinga mai ʻa e laione mo e pea ke keina. Ko e faʻahinga ʻofa mālohi ia ʻa e Pēteliakema ki he ʻOtua. Koeʻuhi pē ko ʻene fakahaofi ia mo hono ngaahi fili fakaʻosi. Ko e faʻē, toka pē ʻo fakalaulauloto ki he fuʻu ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe fai maʻana. Lahi pē faingataʻa ia, maheni pē fānau mo ia mo e makapuna. Fanga kiʻi faingataʻa ia fakasivi. Ko e taha ia ngaahi fili naʻa ne ʻohofia e moʻui ʻa e faʻē ko ē. Kae talaloto mai fakataha mo e Pēteliake. Ko hai hoto ʻOtua? ʻIkai. Ko Sihova pē. Ko hai ha moʻunga? Ka ne taʻeʻoua e ʻOtua. Saame 121. Ke tangaki hake hotau fofonga ki he moʻunga. Ko Sihova. Ko Sihova ena ko hotau tokanga. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻOtua. Fakamoʻoni ʻa e faʻē ko ē. ʻAisea vahe 43 veesi 10. Ko e folofola ʻa Sihova mei he taʻehāmai, naʻe ʻikai ha ʻOtua ʻe faʻu ʻi muʻa ʻiate au, pea hili au ʻe ʻikai. Ko au, ko au pē ʻa Sihova, pea ka tuku au, ʻoku ʻikai ha taha ʻe fai fakamoʻui. Ka tuku ʻa Sihova, kāinga, fāmili, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe fai fakamoʻui. Ko Sihova pē, ʻOtua pē taha. Ko ʻEloha hono huafa. Ko e huafa taha ʻo e ʻOtua. Taha tofu pē ʻi langi mo māmani. Ka mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Ko ia naʻe fai e hūfanga ki ai ʻa e faʻē ko ē ʻoku tau fakamāvae mo ia. ʻIa ko ʻene fakamoʻoni he taimi kotoa pē. Fai atu e ʻaʻahi ki ai. Faifekau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku fakamoʻui ai. ʻA e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ivi mo hoku noʻo vala. ʻO ne ngaohi hoku ʻaluʻanga ke haohaoa. Ko e hā noʻo vala? ki ai. Ko e vala ʻoku tau ʻai ki hotau kongaloto. Pea ko e vala ko ia ʻoku tokoni ke fakamālohiʻi tokua hotau sino. Hotau sino. Ko e vala lahi ʻoku tau ʻai ko e taʻovala. Ka tau toe haʻi hifo ia ʻi he funga vala. Talamai ʻe Tōkafa, ko hoku noʻo vala, ko e fungani ko hoku sisi, ʻa ia ʻoku ʻai ʻi hono kongaloto ko e ʻofa. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e tuʻukimuʻa ia ʻo e ngaahi fua ʻa e Laumālie. Hangē ko e taha ʻene veesi manako. Kalētia vahe 5 veesi 22 mo e 23. Ka ko e ʻofa ko e tuʻukimuʻa ia. Ko hono ʻofa ngāueʻaki ʻo Sīsū. Ua ko e siasi. Tolu te u pehē ko Sifavea. Family, this is very true all the time I visited Tōkafa. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou ʻaʻahi atu kia Tōkafa, talanoa, talanoa. Taimi lahi ʻoku ʻi ai pē ʻa Sifa mo ʻAna. Ko e lea eni ʻa e fineʻeiki. Hela Sifa, tau ia. Mahalo pē ʻoku fakaʻamu ʻa Sifa ke u fai mo mata, pea kata. ʻIkai Tōkafa. Ko Sifa ia ʻoku mamahi lahi taha he ʻaho ni mo pekia. Kapau te u fakamoʻoni ki ai, loto pē ia ke ke moʻui tuputupu. Hela Sifa hono takia. Ko e vahevahe ʻana mafi. ʻOku loto pē fineʻeiki ke ʻi ai ha taha ʻe ʻaʻahi mai. Loto pē ke ʻi ai ha meʻatokoni ke foki mo ia. ʻOku ou tui pē ʻe fakamoʻoni mai ʻa Sēkope. Nautolu fakalele. ʻOku ʻi ai e sākalamēniti. Kuo pau pē ke mau ō mautolu ko e meʻa ʻi he taimi kotoa. Pe ko ha ʻaho kehe ʻoku ou ʻaʻahi atu ko e meʻa tatau. Naʻa ne ʻofa pehē ki he tokotaha. Naʻa ne ʻofa pehē ki he fāmili. Ko e meʻa naʻa ne talaloto ʻaki. Ko hoku noʻo vala. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOfa ʻa e ʻOtua. Kāinga. ʻIkai pē ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakaʻofa. Manavahē he taimi lahi. Loto siʻi. Ko e vahevahe ia ʻa e kalasi ako. Meʻa tatau, meʻa tatau. Kuo pau pē ke teuteu e mataponi ke talitali atu. Ko e Saame fakafetaʻi. Houngaʻia he fuʻu ʻofa hūfau ʻa e ʻOtua ki he tangata pea taʻimālie ai. ʻA e fatu Saame. Ko ʻene kiʻi veesi naʻe taliui ia. Taliui Sepitema 2016. Kau mo ia heʻene veesi manako. Luke 16 veesi 13 konga hono ua. ʻOku ʻikai ke lava ʻe ha tamaioʻeiki ke ʻeiki ʻaki ha ʻeiki ʻe toko ua. He te ne fehiʻa ki he taha, kae ʻofaʻi e taha. He te ne piki ki he taha, kae taʻe pea mo e koloa fakatokasi. ʻOfa, fika ʻuluaki ki he ʻofa. Ko e Saame nofononga he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e tukupā ke lotu. Fai mateaki he tauhi ʻa e ʻOtua moʻui. Manatuʻi ko e fakatōtōlaʻā. Ko e hoholo ki falelotu. Hoholo ki fale ʻo Sihova. Tauhi ai ki he ʻOtua. Ki he ʻOtua moʻui. Fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Lava atu ki falemahaki. Ko ʻEliesa eni mo Pamela. Ko ia ʻoku na tauhi mai e fineʻeiki. Talamai ʻe ʻAna Mafi ko naua naʻe ofi taha mo e fineʻeiki. Vāofi ki he fineʻeiki. ʻOfa e fineʻeiki. Ka ʻoku ou tui pē ʻEliesa mo Pamela naʻe fanafana meʻa lelei atu e kui ko eni kiate kimoua. ʻA ia ʻofa e ʻOtua ko e nofo. Konga makapuna. Haʻi he konga loto. Pea mālohi noa e moʻui ʻi he ivi. Ko e ivi ʻo e ʻOtua moʻui. Fānau, ko e ʻaho ni tautautefito kia ʻAna Mafi mo Sifa mo e fanga makapuna. Ko homou tauʻatāina. Kuo fakatauʻatāina kimoutolu ʻe he tokotaha. Ka ko hoʻo talaloto pē ʻAna Mafi. Fē pē ha taimi ʻoku puli atu e fai. Ko e hā? ʻOku fai e taukafa mo e fakatauʻatāina. Fānau, fāmili mo e siasi. ʻOku fakalotolahiʻi kitautolu ʻe he fatu Saame. Hangē ko e aʻusia ʻe he faʻē ko eni. Tuʻu maʻu ʻetau falala ʻia Sihova. Ke maʻu hono ivi, ke tau mālohi noa ai. Ka ko ʻene fuʻu ʻofa ʻoku tau moʻui ai. He ʻoku lelei ʻa Sihova. Tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Ka ʻoku ʻi ai e ivi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tau nofo malaʻe. Pea mahino ai kiate kitautolu. Ko e ivi mo e ʻofa ko ia te ne ʻave kitautolu ki he fonua, fai ai ʻetau puē mo ʻetau lova. Ka ko hēvani mo hono moʻui ʻo taʻengata. Hangē ko ia, ko e faʻē fika, tau fakahekeheke lea. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi tau hiva tuku ai. 482 e himi. 482 e himi. Kātaki mo e haki tau himi. ʻI he langa ʻa e toe ʻuha. ʻAlu tāmaki ē toki ʻafua. ʻOsi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua. Hili e mahanoa. Noa. ʻOsi ʻa e ʻikengia, tō mai ʻa e ʻofa. Hili ʻa e ngāue mālōlō. Hili ʻa e fakaheeʻi, foki ki ʻapi. Hili ʻa e ilifia ʻa e ʻamanaki. Hili ʻa e loʻimata ʻa e malimali. Hoko ʻa e fiefia ki he mamahi. Veesi fakaʻosi, hoko e maama ʻi he hili poʻuli. Mui ʻa e ututaʻu ki he tūtuuʻi. ʻOsi fai tokana toe moʻui. Hili kolosi e maʻu e kalauni. Tāpuaki mai kimoutolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke fakaʻalu mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoutolu mo ʻene ʻaloʻofa. ʻE hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu, ʻo ʻoatu ʻa e melino. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata.